mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka, vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Da veikidavaki tale tiko ena dua na wase ni gauna ni noda veitokani ena Radio Bula Duavata. O yau nomuni itokani Peci Lanovo, dua na ka na noqu marautaka ni rawa da ra mai sota tale ena yakavi ni veiqaravi edaidai nikua, ka 19 ni siga ni vula o Julai, yabaki vinaka na noda Turaga. 2023. Keitou sa qai siga Vukelulu, Lotulevu mai na noda vanua lomani o Viti. Veitavi duidui eso ni vakayacora tiko na gauna vinaka oqo. Veikidavaki tale tu yani vei keda na Radio Bula Duavata ena dua tale na yakavi ni noda veitauraki tu yani me yacova sara tiko yani na 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula tale ga vei kemuni ni sa sema rawa tiko mai na nodatou live na Facebook page. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Ma Lalagavesi mai Australia, bula vinaka. Talofa lava vei Jeli Nuamaki mai Apia, mai na koro turaga kei na ra kei Samoa, bula vinaka. Malo bula Leba Dakai mai na koro turaga kei California. Vata tale ga kina vei Falena Dakai o Labati, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na British High Commission ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dei vakavatu tiko vei keda na noda veisisivi kevaka o via gadreva e dua na nomuni lavo vakarautaki ena Radio Bula Duavata. Vola tiko ga mai vei au ena yakavi vinaka nikua na vanua ni sema tiko mai kina. Ena qai tarai tiko ena dua na gauna lekaleka mai oqo na nomu icovi. Oya e 100 na dola na ilavo ni Merika, au dau vakaraitaka tiko. Times two ga na ilavo ni Viti, plus vica tale na kena noti oya. Ia, vakavinavinakataki tiko na nomuni sema tale tiko ga mai na veiwekani lomani, mai na veimatanitu tale eso ena noda vuravura vinaka oqo, matanitu mai na Pasifika, wili kina Australia kei Niusiladi, ni sa bula vinaka. Na veimatanitu taucoko sara mai Europe, o ni sa vakaitikotiko kina na noda ena gauna oqo ena vuku ni qaravi itavi na qito. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na luvei Viti o ni veiqaravi tiko ena British Army, vakatalega kina na French Foreign Legion. Ni bula vinaka talega na noda ni sema tiko e Merika, na vei state taucoko sara, e California, dou bula mai na koro turaga, mai na Sonoma County, mai Santa Rosa, na East Bay, na North Bay, na South Bay, vei kedatou na Bay levu oqo. Wili kina na San Mateo County. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni rawa ni da mai sota tale ena bula vinaka kei na marau ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Me vaka na kena ivakarau, da na rogoca mada yani na irogo, oti ya da sa na qai tomana tu yani na noda veitokani ena wase ni gauna oqo. Au sa vakaraitaka da na qai lai cava tiko ena 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ka vaka kina vei kemuni ragone. Sa i koya oqo na irogo ena bogi nikua. Sa kaci na turaga Prime Minister, o Voreqe Bainimarama, ni vosoti au, au kerea me na tokaruataki tale mada koya. Sa kaci na turaga Prime Minister Sitiveni Rabuka ki vei keda na lewe ni vanua me da nanuma tiko na ivakaro e rau sa solia oti tiko mai na valenivolavola ni mata ni matanitu e rua, o Merika kei Canada. Ka Ia, ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ka vaka kina vei kemuni ragone. Sa i koya oqo na noda irogo ena bogi nikua. Sega ni rogo vinaka na irogo ni gade mai ki Viti. E soli vakadinadina na komisina vakatawa e liu ni ovisa. 430 na milioni na dola na veivuke ki na saravanua. Sa kaci na turaga Prime Minister Sitiveni Rabuka ki vei keda na lewe ni vanua me da nanuma tiko na ivakaro e rau sa solia oti na valenivolavola ni mata ni matanitu e rua, koya o Merika kei Canada, ka ni sega ni boroya e dua na iyaloyalo vinaka me baleta na noda vanua. Oqo ena nodrau sa vakaroti ira na kena lewe ni vanua me ra qaqarauni kevaka era nakinaki me ra na gade mai ki Viti ena vuku ni levu ni basulawa sa yaco tu oqo ena noda vanua. Na itukutuku era ciqoma koya ni ra sa butakoci tiko na saravanua ena loma ni nodra otela, vaka kina ena ATM, kei na veivanua ni volivoli. Ia, na itukutuku oqo e sega ni salavata kei na veika e vakaraitaka na tabana ni ovisa ena noda vanua, ka ni sa lutu sara na levu ni basulawa ena 13 na pasede. Laveta cake mai oqo o Rabuka ena nona dolava tiko na bose ni yasana ko Rewa e vakayacori mai Navuso nikua. Ia na itukutuku ya sa rawa ni tarova na nodra via gade mai eso na saravanua. Sa dodonu kina vei keda me da cakacakataka vata na qaravi ni maroroi ni lawa ena noda vanua. Ratou na veitokani vakaminisita, keitou sa tiko qo. Sa neitou yalayala saka vei kemuni qo. Na veika ni rogoca ni a kacivaki na macawa sa oti, na macawa ni liu. keitou na vakayacora me da veitauriligataka vata na kena qaravi vakavinaka ni cava na yabaki vakailavo eda tekivuna ena macawa mai qo. Da na raica dina na tubu era tukuna tiko qo na dau ni veika e vuravura. Da kila vinaka saka tiko na dredre eda donumaka tiko ena gauna qo. Levu saka tiko na vosa me baleta na kena toso cake tiko ga na isau ni bula ena veisiga. Veika sa oya eda sega ni na rawa ni lewa kina e dua na ka. Baleta sega ni levu na ka eda kudruvaka tiko qo na kena isau levu e voli saka tiko mai vanua tani. Soli vakadinadina nikua ena vuku ni matanitu na Komisina Vakatawa e liu ni ovisa o Rusiate Tudravu ena ikatolu ni siga ni veilewai ni Prime Minister e liu o Voreqe Bainimarama kei na Komisina ni ovisa vakacegui tu vakawawa o Sitiveni Qiliho. Beitaki tiko Bainimarama ena dua na cala ni vakalatilati ki na lawa, ka beitaki tiko o Qiliho ni vakayagataka vakailoa na kaukauwa ni nona vale ni cakacaka. Kainaki tiko ni dua na gauna ena maliwa ni Julai kei na Seviteba ni 2020, a tovolea kina o Bainimarama me vakalatilati ena kena vakamuri na lawa. Ena nona tukuna vei Qiliho me kakua ni tosova yani na veivaqaqai ni USP ka sa ripotetaki oti tiko kei na tabana ni CID ena 2019. Vakadiloa sara vakaca na isoqosoqo ni dau ni vola itukutuku ena noda vanua, na Fiji Media Association, na veika e kaya o Bainimarama, na Prime Minister e liu Voreqe Bainimarama, ki vei ira na dau ni veitaba mai na veitabana ni vola itukutuku ena taudaku ni mataveilewai e Suva, ni sa rui veibeci ka rogo ca ka sega ni dodonu me na ciqomi. Oqo ena nona tukuna o Bainimarama ena vosa vakaviti me ra qarauna me ra kakua ni dua e tacaqe ena qai caqeta na butana. Ka tale o Bainimarama ki vua e dua na dau ni veitaba me kuan, kuan, na vosa lolovira ka dau vakayagataki ki vei ira na koli se manumanu ni ra vakasavi. E kaya na isoqosoqo ni dau vola itukutuku ni veibeci sara ga na vosa e tauca oqo o Bainimarama. E kaya tale ni soqosoqo ni ko ira na dau na vola itukutuku, na dau ni veitaba, ko ira na dau tauri vidio, era vakayacora tiko e dua na itavi bibi ena nodra vakararamataki keda tiko na lewe ni vanua ena veika e yaco tiko ena veisiga ena noda vanua, ka nodra dau vakarerei ena ivalavala kaukauwa e sega ni ciqomi, ka ni sega ni dodonu me yaco na veika oqo. Ka tale na isoqosoqo ni ko ira na dau vola itukutuku era sa lako curuma mai dua na gauna dredre ka ra moku kina, ra vakatotogani ka vakayacori ki vei ira na ivalavala taukilikili, ka ra sa sega ni ciqoma na mataqali veivakarerei vaka oqo, ka na sega ni tarova na nodra cakacaka. Na ilavo ni veivuke vou ni World Bank e 200 na milioni na dola na ilavo ni Mereke, ka tautauvata ni 438 na milioni na dola na ilavo ni Viti, e sa namaki me na kune kalougata kina e rauta ni 60,000 na lewe ni vanua ena nodra kune cakacaka vou, kei na tara ni veigacagaca lelevu ni tabana ni saravanua. A vakaraitaka na ivukevuke ni peresitedi ni baqe kei vuravura ena wasewase na Asia Pasifika, o Manuela Ferro, ni o Viti e sa lako curuma e dua na gauna a sa vakaraitaki e vinaka ni kena sa riba lesu mai ena revurevu ni veika dredre ka lako curumi mai, ka sa vakanuinui ni ilavo oqo ena vakayagataki vinaka sara. Ni da tiko ga ena veivuke ni World Bank, sa tiko oqo ena noda vanua na ivukevuke ni peresitedi ni baqe kei vuravura ena wasewase ena Asia Pasifika, o Manuela Ferro, me mai veitalanoa kei ira na kena isema ena noda vanua, ena vuku ni nodratou dau vakailavotaka tiko mai na veiporokaramu eso ena veiyabaki e sa sivi. A kaya Ferro ni ko Viti e sa toso sara tiko ni oti na kena lako curumi e dua na gauna bolebole ena COVID-19, vakabibi ena kena tarai na noda ivurevure ni lavo levu ena tabana ni saravanua. Na noda ivukevuke ni minisita ni veika ni vanua tani, o Lenora Qereqeretabua, e laki vakaraitaka na itukutuku bibi ni noda vanua ena nodra bose cecere daunipolitiki ena iulutaga ni Sustainable Development, oya ena UN General Assembly Hall mai New York. Na ikau ni bose oqo na kena vakatotolotaki na noda riba tani mai na revurevu ni COVID-19, kei na kena sa vakayagataki na ituvatuva ni 2030 ni Sustainable Development ena ivakatagedegede kece ni noda bula. Na isoqosoqo ni marama vakabelavu ni Naitasiri, na Naitasiri Women Dairy Group, eratou cicivaka na ikarua ni nodratou kumuni ilavo. Oqo me saumi kina na 50 na eka sa veitalanoataki tiko me na tekivu kina na nodratou cooperative ni lobasucu, na Dairy Cooperative. Veitokoni ni kumuni ilavo oqo na isoqosoqo ni Women's Fund Fiji, na sema ni veiwekani ni Australian Aid. Sa dua na veisau levu mai na matanitu ko China ena nodra qaravi na lewe ni vanua mai China era sa mai vakaitikotiko ena Pasifika kei na veivanua ena ceva i cake kei Esia. O ira na lewe ni vanua mai China oqo, e dua na gauna era ka raici tu me vaka e dua na sala ni vakavure ilavo ka me na yaga ki na veimatanitu era sa mai vakaitikotiko kina. Ia, oqo e sega ni dau yaco me vaka kina. Ia, e laveta cake tiko mai ena dua na semina ka vakayacori ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika, na profesa mai Australian National University, o Graham Smith, ni ko ira oqo era sa mai vakaitavi tu ena basulawa ena kena veimataqali ena mona livaliva se na online scam. Graham Smith, ni ko ira oqo era vaqara na vanua e vinaka kina na bisinisi ka malumalumu na kena lawa. Graham Smith, ni dina ga ni sa yaco tiko oqo ena noda veivanua ena Pasifika, na matanitu ko China e sa cakacaka tiko me da taqomaki mai vei ira oqo, ka sa vakadinadinataki ena nodra sa dau kau tiko na lewe ni vanua mai China ka ra vakaitikotiko ena Pasifika ki na mataveilewai. Ena Okosita ni 2017, era mai vesu e Viti e 77 na kai China ka kau lesu ki China ena telephone scam se na butako ka vakayagataki tiko ga kina na talevoni. Sa bula vinaka tale mai ki na qito. Sa tukuna rawa tu na noda lewe ni timi ni Fiji Water Flying Fijians o Isoa Nasilasila ni na dua na sota kaukauwa kei na timi ni Toga ena Vakarauwai oqo ena imatai ni valataki vanua ena sotasota ni Punjas Pacific Battle. Ia, vakabauta na cauravou ni veiseisei mai Nadi ni sa tiko vei iratou na kila kei na kaukauwa me ratou na sotavi iratou kina na tacidratou mai Toga. Eratou na timi ni Toga, eratou tamata lelevu vinaka ka kaukauwa sara mai vei iratou na timi ni Australia A ena nodratou a vakadrukai iratou ena macawa sa oti. Ia kaya o Nasilasila ni na rawa ni ratou vakasa vinaka. Sa na qai kacivaki tiko ni mataka na noda timi me na sota ena valataki vanua kei Toga ena Churchill Park mai Lautoka ena siga Vakarauwai. Ki na sotasota ni Deans, sa vakadeitaki na koronivuli ena fainala ni Fiji Secondary Schools Southern Zone ena Vakarauwai oqo ena HFC Bank Stadium e Suva. Eratou na vakaitavi kece ena veivakatagedegede kece ni sotasota ena fainala na cauravou mai Kaunikuila kei Suva Grammar, ka vakavo ga ena under 17, eratou ka vakadrukai Suva Grammar kina na timi vou ena sotasota oqo ena MGM ena semifainala me ratou curu cake ki na fainala ni zone. Ena fainala ni sotasota ni Raluve ena under 16, o Naitasiri Secondary erau na sota kei Lomeri Secondary, ka vaka kina ena under 18 Naitasiri Secondary kei MGM. Ena ya tolu na timi mai na veivakatagedegede ena Southern Zone era na curu ki na national quarter final kei na playoff ni katolu ni tutu ena vakayacori ena Bathurst Park. Na sotasota ni World Sevens Series e sa veisautaki na kena irairai ni se bera ni tekivu na sotasota ni 2023, 2024. Oqo ena nodratou sa tovolea na kena ivakalesilesi me laveti na kena ivakatagedegede me rawa ni laveta cake tale na tubu ni qito sevens e vuravura. Ena vuku ni tikina oqo sa na sega na sotasota mai Hamilton, sega mai Toulouse, kei na kena mai Lodoni. Oqo sa na 12 na timi ni turaga kei na 12 na timi ni marama me ra na veitavulaki ena walu ga na wavoki, ena ikatolu ni wavoki e sa na vakayacori mai Perth mai Australia me na sosomitaka na Sydney Sevens. Na vo ni vitu na wavoki sa na vakayacori e Dubai, Hong Kong, mai Singapore, Cape Town, South Africa, mai Madrid, ka vaka kina mai Vancouver kei Los Angeles. Ko iratou na walu na timi e cake vakatau mai na voidi e kumuni mai ena veisotasota kece me yacova mai na ikavitu ni wavoki e Singapore. Eratou sa na qai sota, koya ena qaqa ka na taura kece vakadua na icocovi ena fainala levu mai Madrid. Sa na mai tauri kina na timi e qaqa ena sotasota ni turaga kei na kena e qaqa ena sotasota ni marama na bilo. Na ituvatuva vou oqo e qai vakadonui ni oti dua na veitalanoa raraba ka ra vakaitavi kece kina na mata mai na veitimi, ko ira na mata mai na veivanua ena vakayacori kina na sotasota, na isoqosoqo nodra na dauqito rakavi e vuravura, na mata mai na isoqosoqo ka qarava na nodra tiko vinaka na dauqito rakavi, kei na mata mai vei keda na dausarasara. Tomana tiko ga na isoqosoqo ni lava kabi ena noda vanua ena ivakatagedegede ni nodratou qito ena kena laveti. Na veika e sa rawata na nodratou peresitedi e sega ni se bau rawata e dua ena veigauna e liu. E dua na isausau vou kei Viti ka vaka kina ena Pasifika. Oqo ena nona sa digitaki o Della Shaw, e dua na dau lave kabi ena noda vanua ka peresitedi tale ga ni soqosoqo ni weightlifting ena noda vanua, me imatai ni marama me peresitedi ni Jury Group 1 ni Commonwealth Weightlifting Federation. Ena nona itutu oqo, e sa na tu vei Shaw na kaukauwa me veisautaka na lewa ni referee. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ai tukuni vatulele meu tukuna, ai dabedabe ni lewa na cagi bula. Salusalu tu na masi ni vanua, kawe dua e cani vaqa e ni kovula. Sa yadra ni lewa na cagi bula, mai sea tura o vira na lasa kula. Kalawa besi na marama e sokula, ka vualiku na isemani ura buta. Ratu lalai, ni rai kivi mai, oqori ga na vu, mai votua lalai. Ni tuvatuva vatu sobu ki lomani wai, ai vakananumi kei vatulele tu edai. Koro tu lalai yacovi vatulele, tubuca na marama ia qai bese. Na ivau ni ura buta era qai tasere, vudi dreu ai cavuti vatulele. Tukuni vatulele sa mai oti, dodomo ura buta e rui mosimosi. Vatulele au kerea meu vosoti, Dredre na dela ni mate, votu o na sauruki, na sala ni na koronivuli. Totoka na domo i Ilesa Kanadavo, na ita Ilesa Kanadavo, kei ratou na matailawalawa vinaka, Ilesa, na mudre ni cagi kei Nasiriva vei keda, mai na vakaturaga mai Moturiki, na yakavi ni veiqaravi edaidai. 25 na miniti me 4 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Da vakavinavinaka tale ga vei turaga na ita Malagu Cake ni sa mai rogorogo vei keda na irogo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kevaka ni sa qai sema tiko mai ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai, ena gauna vei keitou e Mereke. Au vakaraitaka tiko yani vei kemuni, kila sa bogi levu sara tiko na vanua mai Igiladi. Vakabula mada ga yani vei dua na tavalequ, Meri Sedi, ena yakavi vinaka nikua. Buni vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua, kila sa dei tale ga da qai veitalanoa ena waya. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomuni matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Vakabula mada ga vei so na wekada era sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, e dei tiko na noda veisisivi, 100 na dola na lavo ni Mereke rawa ni nomu. Kevaka o vola ga mai na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Tiko na vuku ni vakasama ya, vakabula vei so na wekada qo, bula vinaka, Adi Lolo, sema tiko mai ena vakabauta mai Sacramento ena yakavi vinaka nikua, ni bula kemuni. Vakatalega kina vei Wise Rayasi, naita ni sa bula vinaka. Mai na Everett Road, West Sac. Dou bula vinaka na matavuvale Ramalasou kei na Rayasi family. Vinaka sara vakalevu na nomudou sema tiko mai na koro turaga ena yakavi vinaka nikua. Tiko tale ga na vuku ni vakasama mai Sacramento, vakabula na matavuvale Biu mai Wai. Vakabibi tiko vei marama naita Feni Biu mai Wai, ni sa bula vinaka kemuni. Vinaka na sema tale tiko ga mai na koro turaga kei California oya mai Sacramento. Bula vinaka Jeke Penisoni, vinaka sara vakalevu na veitokani. Malo bula marama Yanu, Seni Lagakali Biu, vinaka na veiqaravi, vinaka na veiliniu. O ni vakayacora toka ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Leveni Junior Vakatini, mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Sa na biu tale ga na yacamuni ena kato vakarautaki ena vuku ni dro ni lavo eda veisisivi tiko kina. Bula vinaka marama Yanu, mai na koro turaga mai Sac, koro turaga California, Leba Dakai. Bula vinaka tale ga Wane Waqairatavu, vinaka na sema tiko mai brother, ena yakavi vinaka nikua, mai Healdsburg. Bula vinaka Irina Tema, sere tarava nanumi kina Asiana Smith, Arieta Smith, kei Semisi Raibevu. Ratou sema vakayawa sara tiko mai Melbourne, mai Australia, ena yakavi vinaka nikua. Mamaca, malo bula. Bula vinaka Ubi, Inia Vuli. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Sa loloma tu yani vakabibi tale ga vei kemudou mai Ireland ena yakavi vinaka nikua. Ni bula na wekada. O ni veiqaravi tiko na mataivalu Peritania, o ni sema tiko mai Ireland, mai na kena siti lelevu e rua, mai Belfast, mai Dublin, kei na vo ni veivanua mai Ireland. Ni sa bula vinaka, vakabibi tiko na matavuvale nei Inia Vuli se o Mamaca, ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Jeli Nua Magi, vinaka na sema tiko mai Apia, Waisea Busanti mai Savusavu, dou sa bula vinaka. Mai na Parataisi Vunitai kei Viti. Vakatalega kina vei Apisalome Bola Ciri, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo dua na sere levu sara era kerea tiko mai ena veigauna eda veitokani tiko kina. Na italanoa ratou lagata vei keda na matasere na Voqa ni Ua kei Cakau, na italanoa kei mataqali o Lusi, ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tiko mada ga yani vei rau na veiwatini o Lusi kei na nona turaga, da na rogoca na kedrau italanoa ena yakavi vinaka nikua. Tekivutaki mai na gauna rau se vuli voli kina, mai Lodoni kei Delainavesi. Bucini e kea na veidomoni qo, oti ya mai vikotaki rau na, ia, na bula eda lakova tu, rau dui tawase mada, rau dui lai vakamatavuvale, sa oti ruarua mai oya, rau sa qai mai sema tale ena vanua levu o Mereke. Lei Lusi. Ni sa bula vinaka sara. Bula vinaka mataqali Mareta Kaloudau. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na sauma tu oti vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na sere makawa tale ga vei keda. Au kila ni levu sara era rawa ni relate kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo e 7 na miniti me 4 na kaloko, na maka tale tiko ga mai e dua na gauna lekaleka mai qo, ya ni sivi toka vakalailai vei keda na 4. Da rogoca tiko ga na irogo mai valenisoqo. Ia, na noda veisisivi, au vakavinavinaka so na wekada sa ra vola tiko mai na vanua era sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Rawa ni dua na nomu 100 na dola ni Mereke, vei kemudou e Mereke. Kevaka tarai donu ga na yacamuni, sa vukataki yani vei kemuni na Zelle. Ia, kevaka o ni sema tiko mai na noda vanua lomani o Viti, kila sa veve rawarawa ga me na M-PAiSA-taki beka yani na 100 na dola, au vakabauta ni sa na veve lai 207 tiko beka na dola. Ia, 200 vakacaca na dola vei kemuni. Sega sara ga ni dua na ka ni na buno mada ga kina. Na nomuni sema tiko ga mai qo, ni vola ga mai. Leba Dakai, Sacramento. Koya sara ga ya. Se Bola Sorowaqa, Seattle, Washington. E vaka ga ya na nodatou veisisivi ena gauna e vakarautaki tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata, vo toka vei keda e 6 na miniti me 4 na kaloko. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta niu sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Mereke ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Vakailavo ena Vakaraubuka, Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vo e 2 na miniti me 4 na kaloko. Bula vinaka Leba Dakai. Ia, vinaka na sema tiko mai Sacramento, Bals Rosei, marama kai. Vinaka na veitokani, vakatalega kina vei Peni Tirikula. Bula vinaka vei turaga Yanu Bola Sorowaqa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Big Bro Ilaitia Tamaibeka e San Francisco. Qo na neitou, ia, na neitou turaga ni koro levu ena Tenderloin, ne? Bula vinaka Mere Saturu mai San Mateo, bula vinaka, ni bula, bula kemuni. Sera Matavesi, vakavinavinakataki tiko na nomuni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi talega kina vei Jeke Penisoni. Vakanuinui tu yani vei kemuni. Se bera na rogoca na sere tarava, da vakavinavinaka tiko ena vuku ni sasaga ni matanitu ena gauna oqo. Au raica ga ni tu e volai toka ga vaqo, rauta ni 60,000 na lewe ni vanua mai na vualiku era na benefit mai na dua na tourism development levu ka na vakayacori tiko mai Vanua Levu. E sa bau yawa sara ga, e. E dua na itukutuku vei keda na yakavi vinaka nikua, eda na qai, e dua na feature tiko ni veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, eda vakavinavinaka tiko ena vuku ni rai ni matanitu, ena vuku ni vakavure cakacaka. E 60,000 era na rawa cakacaka ena vuku ni vakasama oqo, au vakaraitaka tiko yani vei kemuni ena dua na gauna lekaleka sa oti, eratou vakaraitaka sara ga na matanitu ya ni rauta ni 60,000 e rawa ni ra na cakacaka ena vuku ni dua na veivakatorocaketaki na saravanua. Era da vakavinavinaka ni sa stabilize vakavinaka tale tiko na noda matanitu na gauna oqo, sa ra tekivu lesu tale tiko yani kina o ira na saravanua, ka vakatalega kina na vakasama ga ni matanitu na Look North Policy. Eda vakavinavinaka ena vuku ni sasaga oya. E dua na itukutuku rogorogo vinaka, loma ni yasana vakaturaga e tolu, e Cakaudrove, Bua kei Macuata. Sa na levu na otela sa na tara, sa na levu tale ga na silini dou sa na tara tiko na taukei ni qele. Ka vakatalega kina na vakavure cakacaka, e? Ni bula Sia, bula Re. Bula vinaka Lavinia Waqa. Ni bula vinaka kemuni. ka mo sa gole. Ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei Kubuna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu diva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ka biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, oh, oh. Cava tale meu cakava? Dobu ni nuiqawaqawa au sa Sa mai wasea tu ko mate, nodatou bula ni veilomani. Ko yabaki vitu na luvemu ko sa kacivi tale. Io, baki na tu tale ko sivaki. Vakanuinui sa sa mai lusi mate vale. Ko tuberi tu mo na vuli toro cake. Yabaki vitu nomu bula sa toki tale. Valu tolu ni yabaki, ka ciwa ni vula o Maji. Isa ena siga Vukelulu, vitu ni karogo sobu yani. Taqiri tu na kemu itukutuku, rorogo tu na domo ni tagi. Isa na luvemu nomu mai vakacalakataki. Suka na vuli ena yakavi, e tataunaki o qasenivuli. Na qai sota tale ni mataka, ia na veivakamocetaki. Sega e kila ni ko mate, sa wawa tu mai mata. Seva na itatau ni ko mai coqai tu e sala. Io, baki na tu tale ko sivaki. Vakanuinui sa sa mai lusi mate vale. Ko tuberi tu mo na vuli toro cake. Yabaki vitu nomu bula sa toki tale. Io, baki na tu tale ko sivaki. Vakanuinui sa sa mai lusi mate vale. Ko tuberi tu mo na vuli toro cake. Yabaki vitu nomu bula sa toki tale. Yabaki vitu nomu bula sa toki tale. Yabaki vitu nomu bula sa It's the West Fiji. Ciao. Talei ni veisusu me bau sereka, e vuloni na loloma me noqu duabau. Liga ni veiqaravi, solisoli mai lagi, na liga dauloloma nei tinaqu duabau. Sa i asena bula na ureure, na imasimasi vuna lei tailevu. Ko vasu ki na mara, koro ko Tubalevu. Na vanua ni lasa, na vanua ni sautu. Ko na makaroni e vu ni yaloqu. Na lotu na oca meu Ia sa dina sara e ligamuni meu na kune vakacegu tiko kina ena italanoa totoka mai vei Suliuli Keba kei ratou na matailoa totoka na West Fiji. Talanoataki saka tiko kina na nodra bula na marama, Asena Bula Naureure. Ni bula vinaka na lewe ni nodra matavuvale, o ni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Totoka, vakaciri loloma na vakasarava tu na veitaba eso ena sere oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 4 ena 24 saka tale ga na miniti, sa viavia gauna tale ga meda na rogoca mada ni kina e vica na itukutuku e tiko sa qo ena noda gauna vata, na gauna e dau rogovaki kina veitukutuku ni vakauta tiko mai na irogo mai valenisoqo. Na siga kei Tailevu da sa rogoca vakawasoma tiko ni kacivaki tiko mai na vica na vula sa oti, kila ni levu sara sa ra vakavakarau tiko kina. Na yabaki qo e duatani, oya ni sa na lai vakayacori kina mai Hawaii na nodratou soqo na turaga marama naita. Ena tekivutaki tiko ena imatai ni siga ni vula o Seviteba. Sa o Julai ga qo, a totolo sara e Julai ga, vakalailai ga ni sa donumaka tale tu na imatai ni siga ni Seviteba. Oya na siga Vakaraubuka, ena 7 na kaloko ena yakavi, ena tekivutaki tiko na nodratou sota vata tiko na veiwekani ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, ena nodratou annual general meeting. Ka na vakayacori tiko ena HRI Conference Room, oya ena Laie Shopping Center, 5510 Kamehameha Highway, mai Laie. E a nodratou AGM, tekivu ena siga Vakaraubuka. Siga Vakarauwai, sa qai na vakayacori kina na soqo levu se na siga kei Tailevu, ka na vakayacori tale ga kina na soli. Na soqo qo dau na vakayacori na veiyabaki, e dau kumuni kina na ilavo, ka dau fund-taka tiko kina na nodratou scholarship, era dau vukei tiko kina na gone marama naita kei na turaga naita. Loma ni yasana vakaturaga ka ra tiko ena vuli torocake, USP, kei na Fiji National University, na veitabana ni vuli torocake, sa ra qai dau vukei ena ilavo e dau rawa ena vuku ni soqo ni siga kei Tailevu. Kena ibalebale, dua na sasaga yaga sara qo, sa vakayacori tiko mai na loma ni ciwa na yabaki, na yabaki sa oti a vakayacori na soqo qo mai Seattle. Ia, ratou sa nanuma na veiliutaki me sa na vakayacori ena yabaki qo, na siga kei Tailevu, na siga Vakarauwai, na ikarua ni siga ni Sepiteba 2023, tekivutaki tiko ena 10 ki na 4 na kaloko ena yakavi, ena Kokololio se na Kekela Park, oya ena 55017 Kamehameha Highway, Auula. Ena vanua na vakayacori kina na soqo bula oqo ena siga Vakarauwai, na ikarua ni siga mai Hawaii. Na kena yakavi, ni oti ga na siga kei Tailevu na soli, ka na vakayacori tiko ena rara oya, na Kekela Park, na cava na soli ena 4, ena 6 ki na 11 na kaloko, na siga vata tiko ga, na qai vakayacori kina kanavata se na banquet levu ni yasana vakaturaga o Tailevu, ena vakayacori tiko mai na Honolulu Suite, ena ikarua ni tabavale, ena Tapa Tower, ena Hilton Hawaiian Village. Oya na vakayacori sara tu ga mai na vanua rogo levu, ratou gadiva yani sara vanua mai Waikiki, mai Hawaii. Ka 100 na dola na tikite, kevaka o ni na via tiko ena kanavata levu oqo se na banquet, ka na tekivutaki tiko ena 6 ki na 11 na kaloko. Oya na soqo bula oya. Ka vaka ga oqo, isa. Vakayacori sara tu ga na soqo oqo e Waikiki mai Hawaii. Na Siga Tabu, ena qai vakayacori kina na kena na lotu cokovata, ena ikatolu ni siga, ena Kahuku United Methodist Church, 56449 Kamehameha Highway e Kahuku. Na lotu cokovata oya, na vakavinavinakataki kina na sota kei na soqo levu ni siga kei Tailevu a vakayacori na rua na siga ni se bera na lotu oya. Au vakabauta sa matata vei keda na noda sota, da lai sota yani kina vakalevulevu na veiwekani, vakabibi tiko vei ira na turaga, marama, naita, ni marautaki tiko na ika10 ni yabaki ni soqo ni siga kei Tailevu, kei na vakayacori wavoki tiko ena vanua levu o Merika. E dua tale oqo dua na sasaga o ratou biuta vata tiko ena vuku ni kena sagai tiko ga me cokonaki vakavinakataki tiko na veika ni veiqaravi ena valenibula levu e Suva, na Colonial War Memorial Hospital. Oqo eratou mo cakava tiko na drive oqo na First United Methodist Church mai Santa Rosa, na Fijian Language Ministry. Ratou vola toka oqo vavalagi, "Join us in improving conditions at CWM." Levu na gauna da dau vakaraica tu ena vica na yabaki sa oti, sa da dau raica e sa turu e so na vanua, so na ward, Tekivu me sega ni vaka mai na irairai ni valenibula. E levu era dau biuta tu na kena itaba ena Facebook. Ia, na cava tou na cakava kina, tou na biuta tiko ga vaya, se tou na veivuke kina? Kena tou i Merika, tou rawa ni veivuke kina. Volai toka vaqo, your partnership is very crucial. Let's help CWM Hospital thrive. Kevaka o na vakaraica toka mai na tiki ni pepa qo, wele, au kila ni na sega ni raica vinaka. E dua na QR code, au vakabauta sa na qai biu cake tale ena drau ni pepa ni Radio Bula Duavata. Scan-taka na QR code oya, rawa ni o donate directly ena vuku ni kena sagai me da veivuke ena kena vakavinakataki tu ga na noda valenibula levu, na Colonial War Memorial Hospital. Kevaka vei so tale na nomuni vakatataro, ni rawa ni qirita na naba ni talevoni qo, 707-217-1548. Vakadua tale, 707-217-1548. Se qiri naba ni talevoni, 707-703-3033. 707-703-3033. Ya na itukutuku ni noda vakamasuti meda veivuke ena noda valenibula levu mai Suva. Na kena ikatolu itukutuku ya na San Francisco LDS, na ikarua ni tabana oqo, Fijian Branch, era sureti keda tiko, dua na veisureti raraba oqo, kei na nodratou Branch Cultural Day, ka na vakayacori tiko ena Shoreview Park ena siga Vakarauwai, na ika-22 ni siga Vakarauwai ga oqo, 12 ki na 4 na kaloko ena yakavi, ena vakayacori tiko ena Shoreview Park, na 950 Ocean View Avenue, San Mateo, California, 94401. Volai toka ga oqo, come learn and celebrate our diverse cultures with us, authentic cuisine, ethnic dances, history and crafts. E dua na itukutuku tale vei keda, veisureti kevaka o galala, gole tu yani kina. E dua tale ga na veisureti qo, na ika-29 ni siga, oya na macawa ka tu mai, siga Vakarauwai mai Lami, ena 8210 Old Redwood Highway, e Cotati, 94931, tekivutaki na nodratou Santa Rosa Netball Club Island Night Party, ena 4 na kaloko ena yakavi, 20 na dola na icurucuru. Eda sota taucoko yani Lami ena macawa ka tu mai. E vica na itukutuku mai lewe toka na noda veitalanoa ena irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa veimama na 4. Vakavinavinakataki tiko na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sere tarava, dou bula kina na matailawalawa oqo. Bula vinaka tale Vulagi Saula, Bayview Heights ena koroturaga levu e Suva. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na nomuni matavuvale. Litia Tuvakawa, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka. Enjoy your afternoon too, ma'am. Vakanuinui vinaka tale ga vei Seli Vax, ni bula, ni bula kemuni. Vaka tale ga kina vei, o, mo bula. Bula vinaka. Elai, vakanuinui vinaka ena vuku ni nomuni sema tiko mai na matayavi Davu. Vakanuinui vinaka tale ga vei Solomoni Turaga mai Muri ena Zion Shopping Center mai na Tavua Town. Vakanuinui vinaka tale ga vei naita Ama Seniloli. Vinaka na sema tiko mai ena vanua levu o Merika tou tiko kina oqo. Loloma vakabibi tu yani vei kemuni kei na nomuni matavuvale vinaka. Meme Waqa Nokonoko, ni bula. Vakanuinui vinaka vei Lavenia Waqa kei iratou taucoko sara na gangs. I Solo Turaga mai Muri ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na sureti marama naita mada, Eta Gone Rogo. Dua na sere meda rogoca mada yani. So sa ra losi sara tu ga ena gauna oqo. Vakabibi tiko mai Bolatagane. Vakabula tiko yani vei naita Kingsland. Baci qaravi tavi tiko ena bogi vinaka nikua. Kila me na rua beka ga na taga na set, e? ko ka mo sa gole. Ka ni sa nomu inaki mo ko vevei au na marau. Au vakamamasu vei ko buna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu dau divatu mo toro voleka. Mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ko biuti au kina dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, oh, oh. Cava tale meu cakava? Nomuni nuiqawa ka au sa silima. Niu nuidei vei iko, rawa ni kece na noqu taga i cila. Ni yaloqu dau divatu me yaco na gauna me vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ko biuti au kina dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, oh. Qai mo dau lomani ko sa nakita beka me daru mai cava. Loloma e ciriyawa, vu ni utoqu ko na dau nanumi tu ga. Ni yaloqu dau divatu mo toro voleka. Meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ko biuti au kina dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, oh, oh. Au taroga lo, oh, oh, oh. Au taroga lo, oh, oh, oh. Cake me vaqarai na bula marau. Amica, qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Cakacaka oqo meu tukuna mada. So ra tauvimate, so ra qase sara. Gone ni Viti ra dau kilai kina. Veiqaravi ena yalodina. Au na vosota ga. Kusi ni buno ni oti na itavi. So na ka vava meu curuma yani. Duavata Club se o vuni ni Ukalana. Red Zone Hewa dua na yasana. Tovolea mada. Lavo ni Amerika, e Amica. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Colati galugalu tu na itavi. Noda vuvale tu veiyawaki. Sa inaki noda tu yawa yani. Meda veiqaravi. Na ilavo. Lavo ni Amerika, e Amica. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Lavo ni Amerika, e Amica. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Josefa Namatua kei Rosi Sagaitu na italanoa ni tu veiyawaki ya. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vo toka vei keda e 8 miniti me 5 na kaloko. Ena Radio Bula Duavata. Da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qo, se bera ni da qai tomana tiko na noda porokaramu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Namaka tiko na yakavi vinaka nikua tale ga, veiwekani lomani, oya na noda lotu cokovata, era dau veiqaravi mai kina na qase levu ni lotu New Methodist, oya mai na veimama ni 6 na kaloko me yacova tiko yani na 7 na kaloko. Qai namaka toka mai ya na noda lotu vata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata, qo Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Dua ga na like, qai wasea tu yani nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196.